Отразия тарихының құлас. Чоң муапқиетке ерешкерек болған шоқатын көбәқі мәғліп болған лекен, яны еңі бәқі ез бәрмеді. Россия өзі тәжауыз қылып кірген дәулетләді кешкей мәжіраладын пайдылынып, Асияны асаллы істібал, асаллы істіла қылып аңғалыды. О, өзінің істіласыны сақлап кәдіштімі асасын мұшында іштіпақташтырығы тайындыған деп қылатты. Бұны қоқанның мұшы ақырқы ұрыштың тарихи текімі әне қыспатлап бер әлейді. Бірақ бұ ішкі мәжіраларының жауапкарлығыны сүріш қылыдыған болса, бұның асастықы яқып бәрі жауапкар ішкелдігіне итірап қылмай тұралмаймыз. Бұл әқәнің тәхлилі ешмісі. О, Росияны жаза юрішігі қарыштырып, дини ислам вә тәртіптің ғаш яш амисі деген ұнуанды ерішкен еді. О, Росия қарысы көрісті дадыл болғашқа, отыр Асиялық дәулетлі іттіпақ болып, ұйышты қалы болса, әр қанда қатарлік әқвалғымы тақабыл тұрғылы болуду деген қарашны әммедің бәк қолайды. О, бұндақ арзуының тоғырлығыны әмі кішідің бәк іспатлап берәлейді. О, өзіге әң пайлық болған пәйтті пұрсетті қолдың беріп қойғалықтың әмідің бәкірек әйіп нішке тігіштікті. Яқып бәк. Бұйәді тарихшы немесе әйіп демекте, сен қоқанғы әскер татмадың, қоқанғы ярдан бәмідің. Деп шо, азасын. Әйіп ниш тігіштік, тігіштік, ал бөкі қоқанды бұқатын қозғылан партылған шақта, о Росияға қарыштырып, өзіні қоқдашқа толық тәйірлі қылып қойған еді. О Росияның өз қошылдырыны мәлім ихтияж түпәйлдің башқы жағы өт кәшкі мәжбір болғалығыны көрген тұрғылық ма? Мүшерді тоқтап бұлай бәртендесі ма шырақ Яны бір бәт келіп қалды, мойын бәттің бір бәт.